Yang geutanyoe muliakan, yang tanyoe hormati, yang pertama kepada gurée-gurée geutanyoe banmandum nyang na di Ma'had Rauhul Mudi Al-Aziziyah, baik guru nyang memang di Rauhul Mudi ataupun para gurée-gurée geutanyoe bandum nyang sedang menjalani tugas mulia dari ma'had asal daripada Rauhul Mudi, yakni gurée-gurée geutanyoe nyang datang jauh dari Mudi Mesra Samalanga, nyang dalam padum-padum thon nyoe na nyang ka trép di sinoe, na nyang ban trok dalam dua lhée uroe nyoe, untuk neujak bantu geutanyoe nyang na di sinoe. Seumoga mandum gurée-gurée geutanyoe nyan dalam lindungan Allah, beuneubri istiqamah, beubeureukat ileumé ureuëng nyan bandum fid dunya wal akhirah, dan beubermanfaat ileumé nyang ka neumita dari sekian lama, bermanfaat untuk diri pribadi dan bisa berbagi dengan umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe, wabil khusus geutanyoe nyang na di sinoe di Rauhul Mudi Al-Aziziyah. Kemudian, terima kasih yang tak terhingga, walillahil hamd, kepada mandum aneuk-aneuk kamoe, aneuk-aneuk ulôn tuan, para santriwan, baik nyang baru ataupun nyang ka trép inoe di dayah, nyang masih senantiasa berjihad, berusaha melawan segala sesuatu, rintangan, tantangan, godaan, bermacam-macam hal yang dipengaruhi oleh bisikan kejahatan syaitan dan juga nafsu amarah bisu nyang gohlom mampu geutanyoe tulak. Semoga ke depan, semoga dengan penuh keyakinan, dengan penuh kesungguhan, Allah Ta'ala bri ketetapan jiwa, raga, Allah Ta'ala bri keselamatan pikiran, beuneubri lé Allah Ta'ala kemudahan kepada geutanyoe bandum nyang sedang menuntut ilmu syariat, ilmu yang bermanfaat untuk keselamatan geutanyoe sendiri dan ahli keluarga, kalau bisa untuk umat Nabi Muhammad, maknanya selamat dalam dunia dengan berkat ilmu, jiôh geutanyoe dengan buet nyang salah nyang neularang lé Allah, selamat óh watée maté ngon beureukat tamita ileumé, beujihad fi sabilillah dengan cara menanam keyakinan dalam jiwa bak tamita ileumé, seulamat watée maté dalam iman, tawoe bak Allah, seulamat uroe kiamat, teutap langkah di ateueh titian siratal mustaqim dengan berkah ilmu dan amalan, ridha Allah, ridha Nabi, hingga bisa melewati tutoe siratal mustaqim, sampailah dalam pulau, dalam tempat yang sangat sangat dirindukan oleh siapa pun, orang-orang yang sadar, yang berakal, yakni bisa mendiami syurganya Allah, kampung rahmat, kampung nikmat, nyang uroe nyoe geutanyoe sedang berusaha untuk bisa berjalan hingga sampai kepada syurga Jannatun Naim, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Bak malam nyoe, lôn hôi ureuëng droe bandum, baik santri dan dewan guru, untuk tatamong dalam masjid. Meunyoe malam biasa, inoe hat jeuem, geutanyoe di ateueh balée untuk sama-sama tameurunoe, tapeuriksa atau kitab, tausaha untuk bisa memahami dan memakrifatkan segala kalimat nyang ata nyan hana akan sia-sia, baik di dunia dan juga uroe akhirat. Tapi bak malam nyoe, tanyoe taduek dalam masjid, ini juga pengajian, ini juga bahagian daripada mencari ilmu agama, neudeungoe beugét, neusimak, neupasang pikeran, neupeuduek peurasaan, bék neumaya, karena watée hana treb, siat sagai taduek di sinoe, na padum-padum boh hal nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, khusus dari lôn kepada mandum aneuk-aneuk ulôn tuan nyang na di dalam ma'had nyang mulia nyoe, Rauhul Mudi Al-Aziziyah nyang geutanyoe cintai nyoe. Teungku-teungku bandum, geutanyoe nyang pertama ilée, poin nyang pertama, jangan cari-cari alasan untuk bisa pulang. Nanggroe nyoe, nanggroe teumpat nyang akan geutanyoe tinggalkan. Bukan kediaman. Dunia tempat yang akan kita lalui, yang akan kita temui adalah alam barzakh. Itu awal mula kehidupan yang hakiki sesuai dengan janji Allah yang telah neupeutrok oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bék salah-salah tapahami. Lôn, gurée-gurée droeneuh mandum, dan meunan cit lé ureuëng droeneuh mandum, beutingat, beutatem beuingat ngon-ngon geutanyoe nyang memang gobnyan dalam keubimbangan antara beurtahan ataupun tidak. Watée neuteupeue na ngon droeneuh, syedara droeneuh di sinoe, geutanyoe dewan guru tateupeue adoe geutanyoe, aneuk didik geutanyoe teungoh dalam masalah jiwa, maka dekatilah, berbicaralah, dan ajaklah supaya ureuëng nyan beusadar keumbali. Watée geukheun ureuëng meujén, watée geukheun ureuëng meuiblih, dalam bahasa biasa tapeugah masyru', ditalbis pikiran oleh syaitan sehingga menghilangkan kesadaran. Tugas geutanyoe nyang mantong sadar, berikan pemahaman dengan cara yang sesuai dengan yang dianjurkan dalam agama. Watée ngon geutanyoe teungoh susah, dari jameun keu jameun sabe tapeugah, dan malam nyoe lôn ulang. Sigohlom parah, sigohlom brat, meubeuban pikeran bak tapeuseulamat droe teuh, keu bék roh tawoe, keu bék roh takubah medan jihad nyang neujanjikan oleh Rasulullah di ateueh peurintah Allah. Nyang keujeuet Nabi neupeugah bak umat, "Berjihadlah fi sabilillah. Wajahidu bi anfusikum wa amwalikum." Nyoe inoe lam dayah, sama lagée ureuëng muprang nyang geukheun jihad dalam kitab. Tapeuhabéh pikeran, nyan sama dengan berjihad dengan jiwa. Tapeuhabéh péng, ubé nyang na mudah, berjihad dengan harta. Pangkai nyang geutanyoe peuhabéh di sinoe akan neupulang lé Allah. Seubahagiannya neupulang lé Allah dalam dunia nyoe, seubahagian nyang laén akan Allah Taala berikan dengan nilai berlipat ganda mulai uroe maté geutanyoe. Artinya neubri hak pensiun lé Allah, neubri bonus di ateueh keureuja geutanyoe dalam dunia nyoe, tapi beutakeureuja bak Allah, dan Allah Taala akan memberikan hak geutanyoe sepenuhnya singoh bak uroe kiamat. Apapun yang berhak geutanyoe dapati. Tapeulaku nyang gét, Allah Taala hana mungken neubalah nyang brok. Tapeulaku nyang brok, mustahil dengan aturan syariat. Bukan tidak boleh Allah Taala memberikan, tapi Allah tidak menjanjikan. Syariat tidak pernah memberitahukan orang berbuat jahat akan dibalaskan dengan kebaikan. Tidak. Nyang na janji, in syarran fa syarrun, wa in khairan fa khairun. Nyan nyang na meujanji. Langkah awal untuk tapeurbaiki diri, jangan berhenti berwudu. Nyoe gurée ngon murit sama. Salah saboh peraturan di Rohul Mudi, istiqamah dalam berwudu. Bék brok akai. Bék brok pikiran, bék brok pendengaran, bék brok lidah. Bék brok haliah. Nyan tameuduek-duek, barangkapat tameuduek-duek, ie seumayang beuna. Meunyo hana neupatéh, lôn hana lôn tanggong jaweueb. Lôn ka lôn peugah. Droeneuh santri, neuék beuet, beuna ie seumayang. Meunyo gurée hana geupeuingat droeneuh untuk beuruduk watée neuék beuet, nyan gurée nyan salah ngon peuraturan. Gurée geuék geujak seumeubeuet, beuna ie seumayang. Pakon? Nyan amaliyah, amalan. Disunatkan, wa yanbaghi, wa yusannu. Neutuléh lam kitab. Tabuka kitab syariat, beurangkapeue kitab, artinya kitab ilmu nyang di dalamnya geutuléh ilmu. Sunat geuyue tueng ie seumayang. Peue sabab? Nyang tanyoe mat, nyang tanyoe baca, nyang tanyoe neupeutrang bak jiwa teuh, nyang sedang geutanyoe pelajari, nyang sedang kita berbaiat antara diri dengan nyang tapelajari, nyan baiat Nabi nyang deungon sahabat awai, lé para ulama, para sahabat neukeubah pusaka nyan keu geutanyoe, geutuléh lam kitab sunat bagi nyang baca kitab syariat ataupun ilmu syariat, berwuduklah sebelum engkau memulai memahami itu kitab. Kenapa? Karena yang ada di dalam kitab itu, apapun yang dibicarakan dalam kitab itu, sumbernya Al-Quran dan hadis. Tabaca Al-Quran, beuna ie seumayang. Tabaca hadis, beuna ie seumayang. Tabaca asoe kitab, nyan ata nyang geusuet daripada ayat dan hadis Nabi Muhammad. Meunyo hana tatueng ie seumayang, berarti han sép adab. Nyang ka lheueh tapeugah sabe-sabe. Droeneuh santri barô, meunyo hana neurumpok deungoe watée peundaftaran, nyan ka lheueh lôn peugah. Soe nyang seulamat, nyang tem peuseulamat peuraturan, insya Allah seulamat. Neubangkang peuraturan inoe, droeneuh ka neulawan lôn, neulawan syariat. Sabai lôn inoe hana lôn peurunoe nyang brok ureuëng droe. Peue keu gurée ataupun kon gurée, saban. Meunyo gadôh ie seumayang ateueh balée deungon taék beuet, lôn peuizin, treuk, ya. seumayang, nyang bék wét-wét. Nyang bék mita-mita alasan. Bék nyang paksa droe beugadai seumayang, nyang toh udeueng keu kitab. Barô keuneuk-keuneuk sakét keuntôt, taran. Geudeungoe lé awak laén na jeuet keu saksi. Tanyoe na jeuet keuntôt. Nyang ulok-ulok. Treun nyang teumé seumayang, lheueh seumayang di lom, duek lom bak treun. Ci buka kitab lagi. Ci ngieng. Meunyoe nyan kon alasan dalam agama geutanyoe, dalam syariat Nabi. Nabi sendiri tidak pernah meninggalkan wudhu sepanjang hidupnya. Mulai phon geupeutreun syariat nyan lé Allah, sampai ngon wafeuet Rasulullah dalam wudhu tapi-tapi. Neuneuk ya éh Nabi neuteumé seumayang. Sehingga ata nyan sunat keu geutanyoe umat. Leubeh gét bagi ka wajéb di udeb, wajéb droe-droe maséng-maséng. Takheun ju ateueh nama Allah mulai malam nyoe, wudhu wajéb di ateueh tuboh lôn seulama lôn dalam sadar. Nyang meunan takheun berarti ateueh tuboh sigoe sama dengan hana sadar, teungoh pungo. Berarti tanyoe na pungo lam kawan ramé kan? Ha, lam kawan warah na pungo. Sudah nyoe hana leubeh seumayang. Watée ka tapeuwajéb, gadôh seumayang, nyan roh tapeugah keudroe teuh. Tapeulazem. Lazem ateueh lôn, meunyoe lôn tinggalkan wudhu, lôn beuet Quran sampai tamat. Nyan wilayah teuh. Adak lôn beuet Quran nyan ibadat. Sabab wilayah meunoe, tapeugah wilayah walaupun nyan ibadat, awak droeneuh duek treb-treb keu Quran, nanti. Lam jajaran bagah lah. Ya, beuet baju-baju taho keunan. Neupiké desya, hana desya, hom nyan. Ingat uroe kiamat neu lah. Kiban cara neupeulaku Al-Quran, kiban cara neupeulaku kalamullah, kiban cara neupeuhina dengan segala tingkah pola wahyu nyang neujok lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, sumber keselamatan, uroe nyoe memang gohlom deuh, tapi até maté neusingoh deuh. Semoga bék kecewa geutanyoe. Maka, amalkanlah. Neutueng seumayang. Watée Siti Aisyah neutanyong bak Nabi, "Wahai Rasulullah, lôn kalon droeneuh sabe-sabe neutueng seumayang. Pakon, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Ya lôn, inni akhafu, aku takut. Wa astahi, dan saya malu," neupeugah lé Rasulullah. Malu kepada Allah, malée lôn keu Jibril, malée lôn keu ureuëng-ureuëng awai. Andai kata lôn duek dengan Jibril, sedangkan saya tidak suci lillahi ta'ala. Watée neutreun Jibril, nyak putreun iéleumé keu Nabi. Nabi, Nabi seumayang sabe-sabe. Ngat beureukat, ngat mulia. Kan geupeugah lam kitab até tabeuet, meunyoe peureulée bék beuna até, meunyoe peureulée beutingat sabe-sabe iéleumé nyang ka tabaca, nyang ka tahafal, uduk bék gadôh-gadôh. Ilôn ka lôn peugah, hana neupatéh hai jaga ilôn ramé that. Pajan lôn rumpok jak jak rata bilék lôn jak hôi rata ureuëng. Peue sidroe neuh, peue 10 droe neuh, peue 100 neuh. Dum nyoe. Kiban cara lôn kuat jak rata bilék kuat nyoe. Droe ka lheueh na seumayang, droe ka lheueh na seumayang, droe ka lheueh na seumayang. Ka hana mungken nyan. Makanya inoe dayah tapeugah ketua asrama. Berdosalah ketua bilék nyang hana neupeuingat anggota droeneuh watée jak éh hana teuntèe tanyong ka lheueh ka seumayang peue gohlom. Ipeungon desya droe ngon Allah. Tugaih droe tanyong. Oh, ka duek éh, éh, éh. Oh, dua. Teungoh 2 malam. Jaga jeuem droe, jaga watée droe. Bék dawa ngon gob watée kuat tanjong. Bék brok akai. Tugaih droeneuh ketua bilék, nyan seutôt anggota neuh. Nyang hana woe bilék neutuléh na, neujok bak gurée. Bék Nabi neunekan droeneuh. Urusan gurée bukan masalah. Tugaih droeneuh kaya. Kok berduka, peugah na kai. Nyang ka trok bilék, ka lheueh ka seumayang gohlom. Nyang gohlom seumayang, ka seumayang. Ilawan, lapor. Meunyo hana pat lapor, lapor bak lôn, ulôn cabot bilék. Meunyo hana ipatéh, kucabot teumpat, hana tinggai ibadah nyan. Kutakeubah peungkhianat inong muphom urusan. Nanti ke mangat inong muphom geuh. Cit an cit niet, kui lôn, uroe malam pun na kulakée péng bak ureueng droeneuh. Na kulakée péng bangunan ibadah nyan. Kan hana pernah ipai kantô watée neudaftar. Wajéb SPP. Hana lôn wajéb, lôn teupeue hana péng, daripada dawa lôn ngon ureueng chik droeneuh, daripada dawa lôn ngon dewan guru watée geujak cok hana péng. Bék hék dewan guru nyang lakée-lakée ata hana, ka keuh hana payah. Man bék nilai guru. Meunyoe hana neupatéh nyang lôn peugah nyoe, beurati phon nyoe kuwajéb SPP. Padub SPP lagée gob, minimal dalam setahun 2 juta. Wajéb bayeue. Nyan kan péng pendaftaran, péng pembangunan. Hana dit nyak péng 2 juta. 20 ribée talakée péng minyeuk awak droe geutan kajôh. Alasan tan péng. Sabab untuk na pahala, tapi meunyoe pajoh eumpeuen, habéh na. Ha, nyoe ka bloe, nyoe ka bloe jih nyan na péng. Nyoe nyang brok-brok akai, neupreh sagai, na keusimpulan di lôn. Lôn nyoe manusia, kon malaikat. Watée até hana ék lé lôn saba, nyan lôn peuteubiet secara tidak terhormat. Makanya bék neukhianat-khianat. Lôn wajéb péng SPP lôn bagi. Bangunan lôn nyang ka neuduek bayeue. Lôn peumita péng rata sagoe. Na jeuet tameugat pulai. Nyoe padub reutôh ureueng droeneuh nyoe. Meunyoe sidroe-droe keunong 2 juta, 100 droe mantong. 200 juta péng. 200 juta ka jeuet tapeugah bilék meudua boh pintoe. Lagée bilék nyang teungoh geupeugah nyan, nyan kan siribée nyang habéh péng. Ka lheueh geupiôh hana lé péng. Kon sijuta 2 juta, ka meureutôh juta di buet taseumeugot. Na lôn lakée péng bak ureueng droeneuh? Hana. Pakon? Mantong lôn ci, kalon ureueng droeneuh na timang rasa Tuhan. Tapi meunyoe hana neupatéh, bék neujak éh lam bilék lôn, droeneuh neupeubuet maksiet ngon aturan nyang kana. Tan maksiet, hana neutueng seumayang. Nyang hék kamoe cit. Kon droeneuh mantong meuilanya, lôn meuilanya lôn cit. Lôn tapeugah hana that-that, dewan guru meuilanya geuh cit. Kareuna droeneuh hana gét-gét akai nyoe. Lheueh teuma phai tuwoe, meunyoe na peureulée bék tuwoe ata nyang ka lheueh taphai malam, maka pulang u asrama watée taneuk istirahat. Sebelum kita istirahat, maka berwuduklah. Tueng seumayang. Lheueh tateueng seumayang, treun mulang, éh mulang lheueh seumayang, treun mulang. Ha, tueng seumayang sigoe treuk, woe bilék ya éh. Nyan meujén-meujén dah. Ha, nyoe wéh-wéh sagoe nyoe, wéh-wéh sagoe jih, ka tadeungoe lam bilék jih, ka ilée di asèe bumoe, sidroe lagée akai asèe. Ureueng nyang até geulumpoe malam ilée di asèe bumoe nyan, ureueng nyan ureueng akai asèe. Asèe pane nyang meungon ngon nyan. Ngon asèe, tho. Asèe. Na ureueng geulumpoe ilée lé bui, geuh nyan teungoh lagée akai bui. Bui teudeungoe ni. Tanyoe ureueng memang, tapi akai lagée akai bui. Kiban akai bui, bui na teuh akai bui. Asèe ngon bui, iji na akai, na tabiat. Asèe hai pajoh aneuk jôk. Asèe sampoe ngon maté hai pajoh boh jôk. Pakon, iteupeue lé asèe boh jôk eumpeuen bui. Nah, itu hak orang. Bukan milik dia. Dia sadar, anjing tak mau mengambil hak orang lain. Asèe hai pajoh lagoe. Iteupeue nyan hak bangsa jih. Hai cok jih nyang gata bangsa. Walaupun até reumpok ata makanan droe, tapi droe-droe angin. Imeurupah-rupah buloe. Tuleueng kui rupah, na keujeuet ureueng meureupah donya lagèe asèe. Ureuëng seutôt donya, meuleupah donya, karu watée hana soe donya, nyan asèe. Tabiat asèe. Asèe hai pajoh boh jôk, karena jiteupeue lé asèe nyang bui. Bui, hai pajoh ék kirém, pakon jiteupeue nyan ata asèe. Masing-masing jaga hak sendiri. Ka lheueh geuplot, karena jatah masing-masing. Nah, berarti Allah Taala ka lheueh geupeugah, boh jôk ata kah, ék ata kah. Nah, ka deungoe bèk meudawa jih malèe deungon gob. Nah, malèe deungon uleue, malèe deungon ruah. Nah, malèe tu, malèe ngon syara-syara laén. Nah, ikah nyang peureulèe ka leupah droe keuh, ka cok tagob. Sampai uroe nyoe, asèe hai pajoh boh jôk. Hai pajoh boh bi. Karena nyan jiteupeue ata jiran, hak jiran, hak tetangga. Hai awak jih, taroe jih, mang payah naik jadi, ya, cok, ya, cok. Nah, nyang hak bersama. Nyan hak bersama nyan teupeutara. Teungoh deuk-deuk that, nyan pih dumé baju. Tapi makanan pokok hai jok. Keurupuk cangé, nyan tu rupa-rupa. Ha, mi goreng tu. Ha, dan puja Allah. Ureueng ka jiteupeue ata gob, icok adak ata gob. Soe gob asèe ngon ureueng. Gak asèe kan? Nyan kan kalau peugah, kau peugah. Jadi gak asèe. Ureueng ka geuteupeue nyan ata gob, teutap jok. Ka geuteupeue nyan hak gob, teutap geureumpah. Nyan leubeh parah geuh nyan ngon bui. Ka lheueh gata peugah, bui hai pajoh ék kirém, jiteupeue ata asèe bumoe. Lé asèe pih hai pajoh boh jôk, karena jiteupeue boh jôk nyan ka geujok keu jih, geujok keu bui lé Allah. Ureueng, peue keu boh jôk, peue keu boh bi, asai trok ngon jijok. Nyan ureueng. Makanya tanyoe manusia nyang hana ileumèe agama, nyang hana patrol udép, hana kriteria untuk menjalani kehidupan yang selamat, kita lebih jahat daripada semua binatang-binatangnya. Dalam Al-Quran pun neupeugah lé Allah, "Bal hum adal." Manusia yang tak menjalankan aturan yang benar, kamu lebih rendah daripada binatang. Bal hum adal. Ulaika kal an'am bal hum adal. Manusia lebih parah, lebih serakah, lebih bejat daripada kehidupan para binatang. Nyan Allah nyang peugah. Tanyoe ngat bèk jeuet lagèe binatang, makanya geuajarkan ileumèe agama. Pat nyang mita ileumèe, hai inoe lam dayah. Bukan dayah nyoe atau pulang dayah-dayah laén, maka droeneuh bèk neuilanya gob. Bèk neucok ata gob. Maséng-maséng na ata droe. Bèk neusôk silop gob. Bèk neucok kaso gob. Bèk neucok bantai gob. Bèk neupakèk bajèe gob. Bèk neupakèk bukheun, pingan gob. Bèk neucok rantang gob. Bèk neucok ijarah gob. Bèk neusikat igoe droe, neusikat igoe gob. Nyan ka nyata nyan, ka hing-hing nyoe, nyang mandum pancuri sikat igoe gob ka. Hareuem pakèk sikat igoe gob. Keucuali peuidin. Ka idin mangan, tapi sikat igoe lah. Nyang ka brat that kai, ka bri neujaroe kah lah, kamoe igoe peh. Kai ka khem, kiban geupeugah lam kitab. Bak masalah meukruh gosok gigi bagi ureueng nyang berpuasa lewat zawal. Hana meukruh. Tacok aneuk jaroe, taplueng igoe. Pakon? Nyan anggota tuboh droe teuh. Tapi meunyo tacok ija tabalek bak aneuk jaroe, nyan ka kira tuboh. Geutanyoe geuteugedi, man meunyo andai kata ibi aneuk jaroe gob di Buleuen puasa, tiep uroe puasa, nyoe hana mangat bah, ka cok. Dan jaroe man keunan dari seumayang, ka peue dari droe nyoe. Hana jeuet cit, geukira meukruh, karena nyan ata gob. Kadang-kadang na ureueng keuneuk peubuet ata kamoe. Nah, ngon-ngon nyang geuteupeue lé ureueng nyang gadôh sikat igoe, jikanya tiep uroe mita pahala, cok ubak igoe, peuduek bak aneuk jaroe, jak sikat-sikat igoe ngon bak pulang. Nyan mungken dengan na pahala geubri lé Allah. Bèk neucok sikat igoe gob, bèk neupike pangkat sikat igoe nyan hana peue-peue, ka usah na tunggu. Meunyoe pih neucok meuteupeue ata gob, nyan brok droe ngon asèe. Asèe ka teupeugah hai bajôh boh jôh. Ata tanyoe, ata tanyoe, ata gob, ata gob. Baik gubernur nyan lam dayah, dalam kehidupan, bak teumpat na didikan, mandum na gubernur dayah. Nyan aturan dalam kehidupan. Lôn ulang bak thon. Ureueng droe neujak keunoe, droe neutok neujak, hana neumé modal keunoe. Modal droeneuh lôn teurimong, na neutukon, lôn teurimong ureueng droeneuh inoe deungon segala macam keuluh kesah, deungon bermacam-macam alasan kehidupan. Watèe lôn peugöt pertimbangan, droeneuh cocok. Rôh dalam kriteria, dalam judul nyang na dalam pikiran lôn, nyang na dalam hayalan lôn, droeneuh cocok. Makanya lôn teurimong. Na nyang hana lôn teurimong cit. Na ureueng jak mé ureueng keunoe. Geupeugah bak lôn, nyoe biya ureueng cit. Até kunyah hana hi, hana mutu. Hi ma oh, kuku deh. Nyang ka teurimong inoe manusia. Ataupun na ureueng nyang ingin memanusiakan manusia. Dan nyan manusia. Tetapi bak gobnyan hana timbang rasa, dia meminjam raga orang, raga manusia. Jiwanya tidak. Geupeureunoe watèe nyoe beujeuet keu manusia seuutuhnya, na kitab tasawuf, na kitab tauhid, ngon meuasoe udép, na geupeureunoe ileumèe fiqah dan lain sebagainya. Na nyang hana teutuoh. Lôn teurimong ureueng droeneuh keunoe bèk neuubah. Pakon lôn teurimong droeneuh inoe? Kareuna keupingin droeneuh, seumangat droeneuh, seumangat keuluwarga droeneuh, geujak keunoe, geujak intat droeneuh, ingin beulajar ilmu agama. Bèk neukhianat, bèk neupeungeut lôn. Lôn ata nyang ka neupeugah nyan tinggai kusabe. Bahkan kadang-kadang kuyue reukam bak ureueng nyoe, kadang-kadang kupue lôn reukam, bèk tuwoe lôn. Putra nyang ka lheueh lôn peugah, treb-treb sidroe kupudeb bak pih bak reukaman, lôn deungoe balek, kiban ka peuraturan di sinoe. Kon keu galak-galak, nyan lôn keupeuntengan bagi droe lôn. Watèe trok neuh keunoe geutanyong idéh bak kantô, geutanyong lé sekretariat di gurèe, buet droe neujak keunoe, ya beuet. Beutôi, beutôi. Ikhtiar droeneuh, neutinggai inoe paleng kureueng 7 thon, siap. Meunyoe neulanggar bagi, neuteurimong aturan nyang na inoe dayah nyoe. Neuteurimong. Na meutuléh bak keureutah peundaftaran. Ka lheueh neuteken. Meunyoe neulawan, droeneuh neulawan ata nyang ka lheueh neupeugöt droe. Bèk. Meunyoe hana patéh, keu nyan treuk. Kulakèe péng SPP bagi. Lôn wajéb péng minyeuk deungon keubutuhan bagi, hana tanggong-tanggong lé. Padub wajéb péng listrik bulanan, mongkol ribèe, bayeue. Yatim hana yatim hana urusan. Oh, lôn yatim hana kubayeue, ka kajak keunoe. Meunyoe ka peugah droe keu yatim, dari ulôn pun sirat aku buka beuet. Peugah wayah keu beuet. Ban droe keu yatim lôn yatim cit. Até kami kèe ka meunan. Tapi uroe nyoe lôn teurimong droe karena seumangat droe. Neupeugah neujak keunoe neujak beuet lah. Man watèe lawét nyoe keupeue nak lawan kamoe? Keupeue nak lawan gurèe neuh, galak-galak droe, neumulang galak-galak droe. Di kamoe mujok keu droe, putra nyang lagèe, neulagèe kitab kamoe jok kitab, hana lé Quran kamoe gantoe Quran, hana ié krong kamoe jok ié krong. Hana péng kamoe mita péng, na neututup utang-utang nyang ka kamoe utang. Peue bang ka neucok neulakèe bak lôn, lôn na péng laju. Meunyoe hana péng lôn utang. Peue lé peumeurintah nyan na jak kirém péng keunoe meutueng-tueng. Na meudeh kan jeuet tajak bak péng tiep uroe, tah péng keunoe bak juta. Pakon na yatim hidayah. Nyai droe tu. Pak polisi nembo, nampak rampok. Nyan tangga nyan, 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 nyan. Oh, tak lagi péng kami terima juga. Nyan ada pemerintah, tapi hana hijau. Kamoe nyang mita, lôn nyang usaha, pat nyang na lôn mita, lôn mutang-utang rata sagoe. Ureueng droeneuh hana meuteumé pat kujaweueb ilôn. Soe nyang tem di, sabat kon keudroe lôn ureueng droeneuh. Nyang ka usaha manfaat kiban cara keu droeneuh beuna, beubeureukat. Ureueng nyang bantu geuseulamat keuh, beumudah rezeki, geubri ibadat. Ureueng droeneuh teurimong manfaat. Nyan ata nyang ka neupakèk-pakèk nyan hai Teungku, nyan droeneuh utang deungon hamba Allah. Alôn até ureueng lagèe nyan neupeugah hai neubi péng ayo, keupeue nyoe hana péng sajan lôn. Hon leumeh dia, keu awak nyoe hidayah. Keu aneuk miet beuet hidayah, keu aneuk yatim hidayah, keu aneuk meutuwah hidayah, keu aneuk ureueng gasien, hana tapeunae hai. Igat nyan kadang hana bak geudeungoe sayang geubeudôh jak mutang. Teusoe geujok, ureueng jak beuet. Meunyo hana ék beuet, peungkhianat droeneuh. Geubri lé ureueng jok, ureueng jak beuet. Geubri lé ureueng jok, ureueng meuseulaweuet. Geubri lé ureueng jok, ureueng mita ileumèe. Neubeudôh droe hana neuseumeubeuet. Neubeudôh droe hana ék beuet. Pancuri droeneuh. Parah droe ngon asèe. Parah droe ngon bui, lagèe tapeugah bunoe. Jadi, pakon bui lom, mantong tabunoe. Nyoe matan, matan, matan thot. Gohlom tajak matan ukeue, mantong bui asèe. Bui hai pajoh ék ciré, asèe hai pajoh boh jôk. Nah, berarti mantong ingat, nah, nang dui mayang lah. Nah. Nyan saboh. Bèk khianat-khianat. Lôn yue bayeue treuk. Watèe lôn yue bayeue, hana ngon bayeue. Oh, neukheun. Meunyo ka yue bayeue, biar ku awak. Oh, jeuet. Urusan ngon lôn. Hana kuat beuet lé inoe biar. Kaya laén. Bèk kaya ancam-ancam lôn. Kon teutak droe ka ancam lôn. Lôn peubuet lam dayah nyoe gohlom lagèe ka. Lôn, lôn jak u dayah, gohlom trok-trok lam donya nyoe mantong idéh lam alam arwah. Kira kini berjalan ni. Coba tu. Ha? 2013 lagi dulunya. Lôn 2013 kini, kamu peugah mana ada jalan dah. Ha, kamu puklung-puklung mantong. Kadang mak-mak kah yang kalau pukul. Itu 2013 aja. Trok keunoe nyan ke? Lôn 2013, baru lôn meuwoe bini. Lôn jak u dayah thôn 91, ikat thôn 94. Kampung ya? Didi, thôn 91 kampung ke? Maka kampung thôn 91. Hana kadang nyang mana dekat trok keunoe. Nah, nanti di bala he, di gagal ya, ka kagum, di dalam bak keunoe. Hana tinggal, hana tadong. Makanya, mereka lawan-lawan. Ya, ureueng droe, ureueng phôn lahé-lahé thôn 2000 tu. Thôn 2000 lahé, 2002. 2004 lahé. Na nyang lahé di ngon trok riyok nyan. Ka di ekonomi. Ah, watèe geupeugah lé ureueng nyang leubeh awai bak geutanyoe, nyan kon dilanya nyan. Teugot. Bèk jeuet tanyoe keu pengkhianat. Ha. Meunyoe teukeudi hana teupatéh, ilôn pih bèk meutamah-tamah hék lôn na. Na meudeh ka hék lôn, lôn meujaga, ka hék lôn jak mita keunoe, lôn mita keudeh. Rata sagoe tabeudôh tawiet-wiet. Hana i Aceh tajak u Medan, hana u Medan tajak u Jawa, hana i Jawa tajak u Malaya. Ho nyang na pat nyang jeuet tapeugah, tapeugah. Lôn jak mita rata sagoe keu awak droe keuh, dubna jra lôn. Óh watèe ka hék dub nan hék, bèk neutamah hék ngon batat droeneuh. Meunyoe óh watèe kamoe ngieng inoe lam dayah droeneuh batat hana neujalan peuraturan, nyan leubeh hék kuhai kutuwah ngon hana kuéh malam. Leubeh hék lôn ngon lôn jak-jak uroe-uroe malam. Trok keunoe lôn kalon jamaah meukeulileng. Lôn kalon ateueh balè saboh macam. Rata sagoe takalon brôk, cuma hana moh saoh. Watèe lewat teutangieng, ateueh tangieng ureueng hana moh ban bak mata teuh. Nyan meutamah hék. Watèe kungieng awak droe keu batat, nyang paih péng nyang ka kumutang, kujok bak thot bak koi. Ureueng nyang ka geumeuseudeukah geujok keu awak droe geuh, watèe lôn ngieng ureueng droeneuh, saboh macam inoe dayah, hana teumaté, nyang paih seudeukah nyan, lôn pulang bak droe geuh, lôn pulang bak po, bah nyang meuseudeukah laén. Peue jak jok keu ureueng batat. Nyang ka kon ka keuh beurtobat. Kon ka seuleusai. Bèk bangga nyang ka salah likot ka keuh, han jeuet meunan. Nyang ka salah, perbaiki. Nah, nyan nyang phôn. Nyang keudua, nyoe hana treb lé ujian. Ujian, ujian keunah. Ujian ikhlas. Nyang kelas sa menuju kepada tingkatan yang lebih tinggi. Semoga nyang calon-calon naik kelas, hai mandum calon ikhlas. Ureuëng kelas sa ék bak kelas dua, ureuëng kelas dua ék kelas lhée, ureuëng kelas lhée ék bak kelas peuet, ureuëng kelas peuet ék bak kelas limong, ureuëng kelas limong ék bak kelas nam, ureuëng kelas nam ék bak kelas tujoh, ureuëng kelas tujoh ék bak tauliah, ureuëng tauliah ék bak takhasus. Berarti nyang uroe nyoe droeneuh tauliah, lheueh uroe raya ataupun lheueh Muharram nyoe droe takhasus. Droeneuh nyang kelas nam, berarti droeneuh naik kepada jenjang yang satu tingkat lebih tinggi, menjadi generasi yang awal mula berbagi rasa, timbang suasana, memahami apa yang ada dengan lingkaran ma'had yang geutanyoe cinta. Nyan dari kelas tujoh. Lé ureuëng kelas tujoh, ék bak tauliah. Peue makna tauliah? Tauliah adalah tauliah nyan perantara. Jadi tidak kita menjadi pembimbing ataupun kita akan turun daripada martabat yang ada. Tauliah nyan perantara, penyambung aneuk tangga. Semuanya punya nilai. Bék sampai na nyang hana ikhlas. Pakon hana ikhlas? Hana neumula. Oh, nilai droeneuh sép, han sép daftar hadir. Droeneuh ureuëng carông lam lokal, alhamdulillah. Droeneuh ureuëng cok juara dalam lokal, alhamdulillah. Tapi untuk ikhlas, kon gara-gara droeneuh juara. Daftar hadir, seberapa banyak hadir. Nyoe kon gurée mantong, murit mantong lagée nyan. Adat dewan guru nyoe, thon nyoe dimulai. Sabab nyoe ilôn nyoe dayah nyoe teungoh lôn timang-timang nyang lôn peugah bak ureuëng droe. Nyoe dayah ka berjalan 9 thon, mantong dalam tahap uji coba semuanya. Kon ka treb. Alhamdulillah, ka geukirém ureuëng ka geupunoe lé Allah. Alhamdulillah, dengan perjuangan semuanya, dengan dukungan orang-orang banyak, dengan doa-doa ureuëng droe ramé-ramé, ka lagée nyoe teumpat geutanyoe. Masya Allah, subhanallah, tabarakallah. Mandum na aturan, na patokan, dan na aturan. Kadang phon nyoe lôn mulai, gurée nyang le absen, lokal droe lôn cabot. Meunyoe seunang droeneuh seumeubeuet mantong inoe, ujong lah laén. Berarti murit nyan han cocok keu droeneuh. Hana sabe bintang kadang dua nyoe. Idroeneuh gurana mata uroe, di awak nyoe gurana buleuen. Hana nyambung. Bukti jih lah droeneuh tiep-tiep boh. Le a, teulat-teulat naik. Ngon peugah na jago-jago tabiat. Teungoh tapeugah dalam pertimbangan, tapi aturan itu tetap berjalan. Ureuëng tauliah dapat kelas tetap ataupun hana, tergantung daripada absen dalam dayah. Droeneuh leubeh le dayah tu hana. Bék droeneuh hana di dayah, kiban cara tajok lah. Meunyoe teupeu tai lam dayah, hanjeuet. Tetapi nyoe teungoh tapeugét-peugét, teungoh tatimang-timang, teungoh tacoba-coba. Semuanya ada dalam penilaian. Bék singoh teukeujot, lihat dawa pengajian, pengajian nyan ata lôn lantik. Meunyoe neuprotes, bék protes pengajian, nyang ka deungon lôn protes lôn. Neujak neumeurumpok ngon lôn, meunyoe ka brat teuturot tunyok lam mata lôn. Ureuëng aja droeneuh dia, dia cabot lah lôn, oh, dan buka. Bunyi kirim dalam akhirat Tuhan. Ya, gertak-gertak lôn, meunamaya umah awak droe tu. Kubi bu, kubi péng, kubi dumpeue, rencana keuneuk lawan lôn, peue lawan. Ka teubuka pintoe, jilawan. Sebenarnya, berterima kasihlah. Lôn jemput, lôn jok, lôn peutimang, ubé mampu, oh, na beban lôn. Ulôn nyang meuhèk-hèk that. Meunyoe lôn geubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk lôn seumeubeuet, ka hana meucéh meunan dayah nyan. Bahkan lôn ka lheueh na dalam pikeran droe lôn jameun, tapi bak gurèe-gurèe lôn hana jeuet meunan. Nyang geuarahkan lôn bèk meunan. Ilôn ka lôn cok keusimpulan, dari phôn lôn woe di Mudi, lôn hana reuncana peudong balè, hana reuncana peudong dayah. Hana. Lôn ka lôn cok keusimpulan pribadi, ileumèe nyang lôn rumpok ata geubri lé gurèe, dum nyang geujôk lé Allah meulalui gurèe-gurèe lôn, ubé nyang mampu lôn, kareuna geupeugah geuyue seumeubeuet, nyoe meuka kawoe gampông, hana lé keunoe ka seumeubeuet. Berbagilah dengan ureueng-ureueng nyang butuh kepada ilmu agama, ajak ureueng untuk belajar. Lôn patéh kareuna nyan amanah gurèe, hana meusti ngon lôn peugah droe Mudi nyoe, hana meusti deungon na dayah nyoe. Ka lôn piléh teumpat watèe nyan di Babussalam. Bak dayah Babussalam. Berarti lôn woe Mudi, lôn patéh droe inan di Babussalam. Lôn duek ayah tu. Nyoe seumeubeuet lah ya, seumeubeuet. Lôn kalon lah kau nyang hana gurèe, lôn hana gurèe. Até bapak lôn, lôn hana gurèe teutap. Lôn jeuet keu gurèe kau. Gurèe-gurèe nyang na i dayah meusti teukeudi hana, na halangan keuh. Neupeugah bak lôn, walaupun ureueng nyang jameun até manyak keu lôn seumeubeuet. Dudoe, yue gantong lagi bak lôn, ilôn tugaih seumeubeuet. Preman jih, pane guru seumeubeuet lagèe lôn. Udeh, sampai lôn nyang tugaih. Neupeugah lé seumeubeuet, lôn seumeubeuet. Lheueh lôn seumeubeuet di Babussalam, lôn woe keudéh ureueng deungoe, Udiah Ulha. Lôn seumeubeuet di Udiah Ulha, saboh lokal. Ka jeuet. Nyan peundapat lôn watèe nyan. 2013, 2014, lôn mantong. Ha, keumudian nyan lôn woe keudéh Mudi. Lôn keupingin bebas, han lôn beuban. Karena beuban nyang hék. Tanggong jawab manusia jra keuh. Ha, hék that pada beriman. Makanya ilôn, ha, keunoe ngieng. Makanya ilôn, peue, hana rencana lôn peugah nyan. Teuma dudoe neupeugah lé Abu, neupeugah lé gurèe-gurèe, ka mita hai lampôh-lampôh beliau. Ka peudong balè-balè meusaboh. Ha, ka hana ka seumeubeuet droe, seumeubeuet gob. Ngon putra si ramé that ngon, putra pulan, putra puléh. 2015 baru jak mita lampôh nyoe. Peue nyang na payah kubloe untuk kubebas-bebas tanoh nyoe phon. Dudoe watèe ka na tanoh ka mita péng lom, jak mutang rata sagoe peugöt bilék, peugöt balè, peugöt nyoe, peugöt jih. Oleh nyan ka mita péng lom peugöt meuseujid nyoe, duek rapat lam gampông ramé-ramé. Lam masyarakat Lancang Raya duek rapat watèe nyan di blang Lancang. Rapat gampông. Dum nyang na sumbangan bacut-bacut sapo untuk awal mula, watèe ka jadi pakat peugöt meuseujid nyoe. Peue hana beuban nyan beuban. Meunyoe peureulèe untuk seumayang Jumat, lôn beurapa lôn seumayang Jumat di Masjid Muslimin? Até ban-ban ada nyang nyoe di seumayang. Kadang-kadang lôn seumayang di Masjid Baiturrahman, di Masjid Jami. Kadang-kadang lôn woe keudéh ureueng teungoh. Kadang lôn seumayang keudéh ureueng tuha. Meunyoe sekedar untuk nampak seumayang Jumat, mantong lôn that masjid. Tetapi lahé di masjid nyoe karena bermacam pertimbangan. Na tukon na masjid nyoe, nyoe keu ureueng droen nyang baru-baru nyang hana neuteupeue masalah. Lôn peugah, trok droen keunoe ka na masjid. Hai aneuk meutuah, na masjid nyoe thôn 2017. 2017 kamoe tambah paya nyoe, kamoe kueh uruek, jak mutang usoe, ngieng untuk peugöt masjid nyoe beujeuet-beujeuet. Asai jitamong 2020, oh, ka 2020. Baru jeuet seumayang Jumat. Étna jeuet masjid, watée nyan, baru na seumayang Jumat, baru na lheueh bintéh nyoe. Bintéh nyan gohlom meunan, bintéh nyoe gohlom meunoe. Peugöt ata nyoe bandum lam lhée buleuen nyoe. Ha, karena hana mampu lé keureuja. Man pakon na masjid nyoe? Di hasil, di ateueh hasil hemat. Dengan segala pertimbangan, dengan segala kebutuhan, dengan segala hajat insan, maka peugöt, peugöt, peugöt. Watée buleuen puasa i dayah nyoe dari phon na dayah ka na istilah khulwah untuk belajar. Nyang ulôn ban tamong thôn 2015, 2016 ka na khalwat. Nyang teuga i dayah. Seumayang taraweh di balai jih. Ladôm ureueng ka geutamong khalwat dan bahkan na ureueng laén. Ureueng dayah laén neujak keunoe lakèe teumpat inoe tamong khalwat. Na padum-padum droe nyang geukhalwat biet-biet. Na nyang ladôm, lagèe abah nyan. Nyang mita bu hawok pre. Nyang mita makanan buka puasa mangat. Macam tu rencana, kan tu meunan. Watèe jak u masjid kamoe kalon santri nyang na di Rohimudi. Rumit, susah, sayang. Buleuen puasa, uroe kôb dari, beudôh tanyoe dari sinoe jak u masjid ngon dalam keuadaan khalwat, lain sebagainya tu, bermacam-bermacam masalah. Tanyoe tatôb droe teuh. Lôn payah lôn mita moto hai aneuk meutuwah, tiep Jumaat dua boh moto teuhah. Undang moto keunoe u dayah uroe Jumaat, jak intat ureueng keudéh masjid. Bayeue. Saboh moto kadang 20 ribèe, kadang 30. Ha, meunoe. Ha, nyoe siat. Ha, lôn lakèe idin siat. Nah, jadi nyoe, Pak. Ha, na abang tanyoe. Ha, na saudara tanyoe, mungkin tanyoe. Thon ma biya tanyoe, baroekon tina tanyoe, ngon treun gob. Ha, malam nyoe pakon neutreun deungon peugah abang kamoe ka neutreun gob. Ho, jangan nyang ka preman that. Memang preman nyang trok. Memang preman nyang trok. Ha. Tho ka trép keuneuk jak-jak keunoe na trok-trok. Aduen geutanyoe, bahkan ayah geutanyoe, ha, saudara geutanyoe, ureueng nyang bantu geutanyoe, beungieng kalon geutanyoe. Ngon pakon hana neupreh siat, gabuek mungken dari inoe langsung Medan, dari Medan keumbali u Jawa. Nah, tho teuma gobnyan lôn peugah bak ureueng droe laju, keu penasaran. Nah, nyang po moto JRB. Nah, Bang Amir, Kanda Amir. Nah, ataupun Bang Rifal. Nah, nyang jok moto JRB nyan keu geutanyoe. Nyoe kutreun kon gara-gara geujok moto nyan. Nah, meunyoe gara-gara geujok moto nyan, malah kujok pulang. Nah, tetapi beliau sudah sangat besar ambil andil, ambil bahagian inoe di Rohimudi. Nah, tapi, beu izin lé siat, lôn treun, meupadum minèt, teuma, nah, nyoe gohlom habéh, panyang mantong lôn peugah, nah, inoe that lôn ék lom, dang-dang lôn ék, nah, baca.